Котькуд бадӟым ӵошатсконъёс азьын кадь ик нырысь рос-прос дасяськонъёс, куасэз дасян, тренерлэсь индылонъёссэ кылзон. Туэ ӵошатсконъёсы котькулэсь трос пиналъёс люкаськизы, 500 пала. Соос элькунмылэн вань ёросъёсысьтыз вуизы. Пиналъёс арлыдъя кык категориосъя люкиськыса вожвылъяськизы: 7-ысен 8 аресозь но 9-ысен 10 аресозь. Уноез понна таӵе вылӥ инлыкен ӵошатсконъёс «Пионерская правда» газетлэн кузьымез понна нырысьсэ. Кызьы Алнашысь Юлиана Глухова понна. Куасэн бызьылон спортын нылаш сокем ик кемалась ӧвӧл, сое отчы одӥг учыр вуттӥз. Мынам тоже Галина Кулакова пӧрмалэн ик историез, и тоже со сестраез интые мынӥз но соревнование озьы-тазьы, и мон но первый раз мынӥ Алнаше соревнование, и вот кыкетӥ инты басьтӥ. Только ачим понна мон бызьи, сестра интые бызьы. Пичи Пургаос ӵошатсконъёсы вить командаен вуизы. Таӵе ужрадъёс огыр-бугыр мылкыд пуромыто, сюлмаськон, тулкымъяськон пыӵато, шуэ тренерзы Василий Трошкин. Нош со егитъёсты вырӟытэ, вормонъёсы валтэ. Бадӟым ӵошатсконъёс, та вань бадӟым вормонъёс, тань Большуновъёс, Непряевъёс, ваньмыз тань та пыр ортчемын соос, тань таӵе бадӟым ӵошатскон, асьмелэн тань Васильева Лилиос, Денис Филимонов но тань бызьылэ, мынам нылпиосы 10-тӥ, 12-тӥ аръёсын кык пол чемпион луизы, Россиын луизы, нылъёсын, пичи гуртэнымы вормылӥмы. Вот таӵе бадӟым туж кулэ ӵошатсконъёс тань та. Таяз радэ пиос пӧлын вормись луизы Кез но Можга ёросъёсысь куасэн бызьылӥсьёс, нош нылъёс пӧлын эграос. Вормисьёс «Пионерская правда» газетлэн кузьымез понна Россия ӵошатсконъёсы пыриськозы. Вераны кулэ, огъя Россия ӵошатсконъёсты ортчытонлэн дырыз но интыез воштэмын, мугез пандемия дыръя алонъёс сэрен. Озьы Первоуральск кар интые быдэс Россиысь куасэн ветлӥсьёсты Ижкар пумиталоз. Ӵошатсконъёс Галина Кулакова нимо огъетын 14-тӥысен 19-тӥ южтолэзе ортчозы. Светлана Добрякова, Марина Азябина, Юрий Дроздов, «Иворъёс».